on kunstiakadeemia lõpetajad suutnud välja panna sellise erakordselt tugeva lõputööde näituse. Kui ma mõtlen eelmise aasta lõputööde näitusele, siis seal oli oma pitse sellel šokil ja ehmatusel. Kõik olid natuke nagu peatud. Aga tänavastaks on kõik juba harjunud ja kõik oskavad kas kriisiga suhestuda või suudavad sellest üle olla. Ükskõik, kas on pinget ja valu, kas on saadud kriisist inspiratsiooni või on hoopis süda kõvaks tehtud ja tegeldud oma asjaga vaatamata kriisile. Kõik on võimalikud strateegiad ja taktikad ja ongi äge, et te nii eriliselt olete käitunud. Ja see teebki teid tänavu nii suureks. Aga nüüd saab sõna teile tervituse ütlemiseks peaminister Kaja Kallas. Palun! Tere! Austatud rektor, head lõpetajad, head üliõpilased ja õppejõud! Mul on suur au siin täna olla. Ma lihtsalt väga huvitava kokkusattumusena sain täna just teate, et Tartu Ülikoolis on avatud lõputööde näitus, õigusteaduskonna lõputööde näitus, kus ka minu oma on üles pandud, ütleme nii, see ei olnud nii loominguline. Sellepärast mina õppisingi juurat, et minul sellist annet ei olnud, et siin ilmselt läbi lüüa. Aga ma väga ootan selle näitusega tutvumist. Teil on väga oluline roll, et kui vaadata seda kunstiakadeemia ühte põhimõtet, siis seal on kirjas, et te olete elukeskkonna kujundajad. Et siin õpetatakse elukeskkonna kujundajaid ja teil on väga oluline osa selles, et see elukeskkond saaks inimsõbralik, kultuurisõbralik ja tegelikult kannaks seda kõike edasi. Tuppa! No jõud, kui tuppa, siis peab minema tuppa. Aga igal juhul ja ma tahtsin seda öelda, et üks oluline aspekt on veel ja see, et siin on palju välistudengeid ja see tähendab seda, et ka nemad saavad mõnes mõttes Eesti saadikuteks väljaspool Eestit rääkimas sellest, kui äge siin on, kui äge kool see on ja kui uhked nad selle üle on, et nad on selle kooli lõpetanud või siin saanud õppida. Nii et igal juhul ma soovin kõigile palju õnne, palju jõudu ja ilusat suve. Yeah.